järgmisena kutsume siia Marian Remmeli, selle maja töötaja, folklorist, teadur ja räägime siis põlgupaikadest kohapärimuses. Palun! Tervist ka minu poolt, loodan, kuulete, et väga huvitavad ettekanded olid eelnevad, mul palju seoseid tekis. Ma püüan siis anda ülevaate veidi vanemast ajaloost või tegelikult hoopis pärimusest, sest et ma ei ole ajaloolane, kindlasti on ka kirjalikes allikates tõendaid selle kohta ja ongi, aga et see teema on nagu väga... Öelda, emotsionaalselt mõjuv, et ma ei ole eraldi seda niimoodi aastaid uurin ainult seda, ma olen tegelenud kohapärimusega üle üldse umbes 35 aastat juba Eesti eri piirkondades ja kui siin oli kirjandus ja loendi, siis minu teema allikaks on eelkõige arhiiv, aga on ka välja antud raamatuid ja kogumike, mida võib ka õpetajatele soovitada, kus on siis palju tekste põlgupaikade kohta. Üks selline raamat on näiteks Laiuse lugusid Kristisalve välja antud. Siin on isegi eraldi peatükk sõjad sõjapaos olemised. Ja siin ta kirjutab, et Eesti vanem sõjapärimus ei ole mõõga ega püssikandjate, vaid kõik võimalike vägivalla tegude all kannatavate külainimeste oma. Ja seda vaatepunkti see pärimus siis ka edastab. Mis sõnu üldse kasutatakse selle pelgu mineku kohta või nende paikade kohta? No, kõik need on vanad sõnad keeles olemas, kes teab, kui kaugele minevikuse vajadus varjuda üldse ulatubki. Et see huvitav oli minu jaoks, et see pelgama sõna on nagu teise algupäraga kui see pakkuminemise sõna. Ja peitma, ka redutama, huvitav, et sõna rõdu isegi tuleb sellest, et see on olnud selline nagu turvaline ruum või ja ka varjupaik, varjuminek, et siin on väga vanad ajaloolised nagu seosed ja see linnasõna muidugi ka, mida me ju praegu kasutame igapäevaselt, aga teises tähenduses. Ja kohatüübid. Noh, metsast on siin palju juttu olnud juba, aga soosaared, metsasaared, igasugused regastikud, võsastikud. Näiteks minu oma perepärimuses on üks Agusilla rega, kus esivanemad olid peitu läinud koopad muidugi. Et olid ka koopavennad nii-öelda ja võed. Ja vesi, veekogud, et vesi on ka pakkunud ikkagi kaitset. Ja pühakohad, hiied, mitte kõik, aga ilmselt osa. Ja ka vanad kirikud ehitised, spetsiaalselt mingid paosaunad on olnud. Ja noh, siis sellised juhuslikumad kohad, mida siis näiteks viljapõllu sisse või noh, ilmselt ka hilisemate sõdade ajal on mindud, et kuhugi või tare suitsu täis lastud. Koha nimed väga kõnekad. Osa neid pelgupaiku on ju kaitse all ka, ma ei oska öelda täpselt kui palju. Ja ka need nimed viitavadki otseselt nendele. Muidugi see piir nende päris või kindlustatud linnustega, linnamägedega on natuke hägune, aga see linnasõna märgib sageli ka neid tajutisemaid pelgupaiku. Siin on palju näiteid, ja Paomägi, Venelinnamägi, Rootsimägi, Kukkelin, Hundilin, sellised metsikumad paigad. Või siis linnapao, kus mõlemad nimepooled siis viitavad sellele pelgupaigale. On ka naistega seotud nimesid palju ja leeri või sellise laagris olekule viitavaid nimesid. Ka põrgud on tavaliselt koopad, et nendesse on varjutud ja isegi taevaskoja kohta on pelgupaiga pärimust olemas. Ja siis noh, rida nimesid, mis ei ole otseselt selle koha funktsiooniga seotud, lihtsalt loodusnimed.
Aga kindlasti jah, ulatub see pärimus tagasi muinasaega. Ja kui palju rahvas sinna läks või, et väga erinevaid andmeid, et isegi mitu kielkonda mõne kohta öeldud, noh, võibolla on ka liialdused muidugi folklooris. Aga juba Enriku kroonikas on jutud seal üle tuhandest inimesest. Aga üks huvitav teada näiteks Heinz Valgult on, noh, osapaiku on hästi populaarsed, mille kohta on palju teada, aga mõne kohta ongi ainult üks teade, et kihelkonna mägi Virumaal, siis Haljala kihelkonnas, et kuhu olevat hädakorral pakku tulnud Haljala selle lähedaste külade rahvas, mille tõttu mägi oma nime saanudki. Ja siis on seal lähedal veel kuninga talukoht, mille kohta siis arvati, et seal elas nii-öelda selline muistne vanem, mida võidi ka kuningaks nimetada. Ja noh, Hints Valk on üldse väga suksa tundliku ajaloo mäluga isik ja tema on meid pole ka põhjust nagu umbusaldada siin. Samamoodi Vaidas on üks Soovardi mägi, praeguseks on ära kaevandatud, seal ei ole midagi alles kruusaks läinud, et siit ka kohalik mees rääkis, et siin on 1200 inimest põgenenud. Ja et on ka suitsuga ära lämmatatud. No see motiiv on ka levinud. Noh, üks näide siin lihtsalt ühest soo pelgupaigast. Veidikene kõrgem koht, siis sellises vesises ümbruses. Et varasem maastik ongi olnud nagu palju märjem, et palju soid on ju ära kuivendatud. Ja kuidas nagu siin üldse pääseteks need vanad bakteed, sooteed, ja on ka teateid, et kuidas mindi nagu laudade abil sinna pelgupaika, et tõsteti üks laud nagu teise ette, korjati tagant ära ja noh, sellised detailid, et see ei ole ju folkloor, see on praktiline teadmine, eks ole. Et üks pagaallika toponüüm Kuusalu kihelkonnas, et siis ka öeldakse, et see on ju, noh, praeguseks on seal juba hoopis nagu teistmoodi, et ainult kevadel on suur vesi. Ka üksikutesse puudesse on ennast peidetud või puu otsa näiteks, noh, mingid suured, mingite õõnsustega puud. Siis ka, jah, kirikute laele näiteks, vanad kirikud, et siin Kose kiriku koht on teada, et seal lael pidi lambasitta olema, et on oma lambaid sinna isegi peidetud või siis uuemast ajast ka teada, et Ilmjärve õigeusu kirikus on siis küüditamise eest peit tunud üks kohalik noormes nädal aega, et keegi ei osanud sealt teda otsida. Koopad, ja no, eriti need piirkonnad, kus on need liivakivi koopad, et nende kohta on väga rohkesti seda pelgupaiga pärimust samuti, et Helme kihelkonnas näiteks siin pilt on Pokardi sellest tikste ürgorus olevast koopast, kus on ka allikas. No selle kohta on ka erinevad teadele, mitte ainult sõja ajal, vaid ka mingisugune nõid oli seal ennast varjanud ja mungad. Ja, et see pärimus on nagu siis selline mitmekesine. Siin on Koorküla koopast ka juttu sellest, ma ei tea, kas seda nimetati põrguks või mitte, kõdes pelgupaik on seegi olnud. Ja Helme, need suured koopad, no need on hästi populaarsed juba kirjanduse abiga. Seal on öeldud, et seal oli isegi kirik, muuses ja kirikuks nimetati, kus peeti siis teenistusi ja umbes, ma ei tea, kui suur see siis oli. Igatahes see jutt oli ka, et kui oli nälg ja toidumuun sai juba otsa, et siis ka ohverdati seal näiteks lapsi, kes pakkasid nagu nälga surema. Et väga et reliefsed detailid. Et praegu on see kirik osa vist sisse langenud. Mitte kõik hiied ei ole pelgupaigad olnud, aga nii mõnegi kohta on selliseid teateid. Muidugi osa hiisi asubki sellises kohas, nagu kõrvalisemas kohas, kuskil soos, kaugemal. Noh, arvatakse, et võibolla nüüd siis võetegi siis kasutusele, kui asustuse lähedale, noh, keelati nii-öelda ära see hiies käimine, et just need soosaared on tihti ka hiie pärimusega seotud. Ja
noh, siin on ka öeldud, et näiteks katku eest mindi samuti pakku, mitte ainult sõja eest. Ja on ka teatud, et just veel viimase sõja ajal on samuti hiie kohtades rahvas ennast peitnud. Näiteks Saaremaal, kus on kolme küla vahel üks suur hiie ala, üsnagi metsik koht, mille koht on seegi eksitamise pärimust. Et siis seal inimesed reaalselt said ikkagi nagu kaitset veel hiljutigi. Oota, see nüüd läks valesti. Iida Urk, et kui metsas sellegi kuulus koht kaitse alla ka võetud, samuti nii hiie koht kui pelgupaik, et see Iida sõna viitab ju ka nagu hiiele. Hendriku kroonikas on sellest kirjutatud või arvatud, et see on just see koht, kuhu siis ka umbes 1000 inimest ära mahtus. Need koopad võisid olla vanasti ka avaramad, suuremad ja samuti, et suitsuga on ära lämmutatud, siis seal... See kirjeldus oli ka kaunis võigas, kuidas need naisi ja lapsi sealt siis pool uimastena veel välja tiriti ja said siis hea nii-öelda sõjasaagi need vaenlased. Aga nüüd kohtade juurest siis pärimuse sisu juurde natukene sellise põhuse ülevaate annan, ega täpselt nimestiku ei ole, kui palju need jutte on, millised need on. Aga on tüüpmustandid ja on sellised detailid, millel kindlasti on nagu tõepõhi taga ja teatud teemad. No, just see maa alla vajunud linn, mida on Virumaa mägede kohta palju näiteks, aga ka selle Iida linna kohta, et see linna sõna ikkagi tähendab siin seda kindlustatud kohta või kindlust või kohta, kus on see kindel linna varjupaik, eks ole. Aga siin on näiteks mõned versioonid, et kuidas siis mees satub sinna linna, et ta satub isegi kõrtsi ja poodi, et siis siin tuleb juba see nagu selle kaubanduslinna tähendus sisse sellesse loosse. Aga ma arvan, et selle põhimõtte sellel muistandil on nagu maale vajunud kirikud, et see nagu annab kujundlikult edasi seda, et see koht on nagu hävinud või kasutusest väljas või ära lagunenud või see maalla vajumise metafoor nagu. Ja midagi on koopad, siis ongi maalune linn. Ja aga väga palju on juttu pärimuses naistest lastest, et ilmselt mehed olid ka paljuski nagu lahingus sõjas ja kuidas nad siis ennast seal varjasid, juba toponüümidest tuleb see välja. Siin on siis üks näitejut sellest, kuidas üks naisterahvas, kelle oli kaksikud väiksed lapsed, palunud haledasti teist naist, et lapsed oma hoolde võtaks, et teine vastas, et kuhu mina nüüd lapsega lähen, pean katsuma, et isegi pääsen. Ja siis kaksikud teema läks kõrvale, piti sinust ühe puuduve taha, sõjavägi läks mööda ja ei märganud teda, aga selle teise naise siis tapsid maha. Ja et nendest kahest lapsest siis on inimeste sugu jälle seal kasvama hakanud. Just, et jäid siis üksikud järele ja nendest läks siis sugu edasi. See on ka nagu üks motiive, mis kordub. Et see pudeli kael, kus see info läbi tuleb, on teinekord nagu väga kitsas. Et tõesti on mingi 1-2 inimest siis, kes pääsesid. Kõik ei tahtnud jääda sõdurite kätte. Jälle väga levinud üle Eesti mitmel pool kirjupandud motiiv naistest tüdrukutest, kes läksid siis kuhugi laukasse või allikasse ja lihtsalt uputasid ennast ära. Lauluraamat käes ka kordub, et nagu sellised kristlikud motiivid on ka tihti selles pärimuses. Et jälle konkreetselt ajastut ei oska öelda, aga mingil hädaajal see toimus siis nähtavasti. Üks motiiv ka, mis kordub on, et on peidus inimesed, aga nad peavad nii vaikselt olema, et neid üldse ei kuuldaks ja isegi kui nad saavad haavata või haiget või vigastada, päris rängalt teinekord on nad ikkagi suutnud suu kinni hoida, mitte karjuda, et oma elu siis ikkagi hoida. Ja siin on näide jälle huvitav, et seal samas kuskil Järvamaa piiri peal
et mindi kalmeti nõmme, siis kalme kohti mindi peitu oma suguvusa matmispaika. Otsiti varju, et kolm õde, kõik anne nimelised, jälle huvitav detail, kas ühes peres võis olla kolm ühe nimelist tüdrukut. Tegelikult võis ilmselt, ma olen nagu kusalt lugenud seda, aga no, mitte just lähiminevikus. Et tulnud ratsanik suure valga hobusega ja hüüdnud, meelitanud, et tulge välja, sõda on läbi, see on ka üks korduv motiiv, et nagu petta välja neid, kes siis olid peidus. Aga nemad ei kuulanud seda ja üks hobuse kabja terav nahel tungis siis Annele puusa. Omet ei ole see karjuma hakanud, et mõtle, milline hirm pidi olema, et sa ikkagi no, olid vaid seal. Ja jällegi naistega seotub motiiv, et need röövlid, kes tulid siis kogid allu või käisid ringi, olid tegelikult naised, aga meesteks maskeeritud. Ja see on ka hästi populaarne kuidagi. Et no, mis seal taga siis oli? Aga vestlesin oma arheoloogist kaasaga, et mis tema arvab, et mis selle põhjuseks on, et nii palju sellist lugu. Tarvas, et äkki oli lihtsalt selline suur meeste põhud, et naised pidid ka kuidagi hakkama saama oma peresid elatuma, et käisidki röövimas ka oma mingis naaberhõimu juures. Et see pole ju võimatu. Ja siis noh, vahel muidugi need tapetakse maha ja siis on need kohalikud jälle kõvad mehed, kes neist siis jagu said naistest. Et jällegi huvitav detail, et väikesed lapsed mässitud looma nahkada sisse, kui mindi varjule. Ja siin on jällegi üks jutt siis, et kuidas neid naisi nimepidi välja kutsutakse, et kas siis kaied, maied, annad, noh, see kristliku taustaga nimed tegelikult, et tulge välja, et juba Bergel, Vene viis, noh, et vaenlane on nagu, see Bergel on vaenlase ära viinud, aga et katk on ikka väga selline kaval tegelane ka, et kui nad oleks välja tulnud, siis oleksid jälle hukkunud. Pelgupaikades elati ilmselt pikalt kohati, seal pidi kõigega nagu toime tulema ja olid ka sest kristlikud rituaalid, ristimine, eritamine, lauletamine, olid papid, ka mingid papisaared, aponüümid näiteks, kuhu papid ennast varjasid. Ja kuidas üldse nagu teate, millal sinna peitu minna, no selle kohta ka pärimus annab mingisugust vihjeid. Siin olid ilusad pildid olid nendest puudest, mille otsa roniteks oled märgata maailast. Küllab see ka vanasti niimoodi tehti varasemal ajal ja siis on teatud, et lipp pandi välja. Noh, siis vastavalt oli ilmselt kokku lepitud, kas lipp on üleval või lipp on maha võetud, kumb siis oli see ohumärk. Ja on kusagilt nagu meelde jäänud pärimusest ka, et kuulati maad, noh, see maad kuulama väljend, võibolla tulebki sealt, et pandi kõrvastu maad, kas on nagu seda müdinat kuulda, hobused või noh, tulevad, et sõda tuleb, et ja siis noh, ka mindi peitu. Argi toimetustega pidi ju toime tulema. Need leiva küpsetamise kive on päris mitmes kohas nagu teadete järgi olnud, et kööti siis kivi kuumaks ja küpsetati seal leiva ja õlle pruulimine on ka Lõuna-Eestis kuskil rõuges oli üks peelte saare nagu kangaspuude saare, et ka kangast kooti ja noh, kõike pidi tegema ja loomad pidid vait olema, et mitte reeta, eks nende ümber seot, koonud ümber seoti pajuvitstest rõngad. Siin on üks teade, kuidas on ka iljem leitud sellised rõngaid minu sealt kodukandist Jüri jälgunast, kus ma Nabalas käisin välitöödel enne raamatu tegemist, et seal mul hakkas nagu hargnema ka see pelgupaiga värk väga, väga selgelt tuli välja, kuidas üks põline suguvusa, kes no, vähemalt Rootsi ajast saadik on seal samas ühes metsatalus elanud ja see suuline traditsioon oli nagu väga hästi säilinud, on praegugi inimesi elus, kes teavad neid lugusid, kuidas nad siis ikka seal pelgupaikates olid, kuidas need sõjaröölid seal käisid ja nende esi emad või isad neid maha notisid. Et see on nagu täiesti tõepärane jutt, et see ei ole noh, mingi rahva luule. See ongi, see oligi niimoodi. Mul ei ole nagu mingisugust kahtlust selles nagu antud juhul, et on teatud motiivid, mis nagu folkloriseeruvad, mütologiseeruvad, aga et sellised asjad on ikkagi täiesti nagu ehedad.
mis võis reeta neid pelgupaigas olijaid. No nagu neid metsavendigi, eks ole, kui suits tõuseb, siis oli ikkagi kusagilt seda võimalik märgata. Ja Kuusalu haras, üks naiste mets, võt selle kohta on ka hästi palju lugusid, hästi koledaid jutte, kuidas need naised lapsed, kes siis seal olid, siis mis nendega kõik tehti. Ma ei tahagi neid detaile siin nagu edasi rääkida, et see sõjapärimus on kohati nagu nii jube. Ja noh, pole ka ime, et on segunenud mõisapärimus, aga teine kord, et mõisa, mida mõisnikud inimestega tegid, et seal on motiive, mis on ilmselt võetud just nendest sõjakoledustest nagu üle. Et see on nagu tõeliselt õudne. Ja ka mõni lind võis näiteks reeta selle pelgupaigaga, noh, aga loomulikult ka mõni teine inimene, kes siis üles andis need peidusolijad, et Virumaal on üks koht Luussaare küngas, kus on palju luid leitud, kus on palju inimesi ka otsa saanud, et seal siis oli üks tüdruk, üks nagu natuke kohtlane või noh, mingi vaimse puudega vanna tüdruk olnud, kelle nimi olnud siis Needu ja soldatid pole siis sealt tarest või tema oli üksi kodus ja pole midagi leidnud, öelnud Needu ja siis tüdruk tuli välja, et ka nagu jälle see nime asi, et reageeris oma nimele ja siis pärast noh, tema siis viis nad sinna pelgupaika, kus ülejäänud inimesed olid. Noh, hästi palju variante on sellest loost, kõik natuke erinevad, aga see põhiline, see süžee on ikka sama, et see on nagu asi, mis püsib kõige paremini, et noh, ei saa nagu norida nende detailide kallal, muidugi mälu petab natuke, et oli see nüüd natuke nii või naa, aga noh, aga põhimõte on ikkagi nagu üks ja sama nendes lugudes, see põhilugu. Ja noh, muidugi on ka vastupidi see, et ei hukkunud kõik, et nad ikkagi pääsesid jäid ellu ja on ka sellist kohalike sangareid, kes siis on hakkama saanud selle noh, kas siis üksiku või ka mitme vaenlase maha nottimisega. Siin mul on ka üks kaart, me oleme ka kaartidega töötanud, et kus ma olen nagu ise käinud nendes kohtades selle Nabala taga, et on ka see põlistalu metsari on ju ja siis on kaks pelgupaika. Üks on Soontamägi, teine on see Palkaru ehk Pelkruumägi või Pelkarumägi. Siis on siin veel üks pelgupaik lähikonnas, mis on nagu siitpoolt külade oma ilmselt olnud ja all on samuti üks selle saartetalu oma, nagu seal toimus ka teise maailmasajal õudsaid asju, aga lõivaküpsetamise kivi keegi enam ei teadnud kahjuks, kus see on, käisime koha peal põliselanikuga järeltulijaga, kes ütles, et sealt oli leitud mingi värava konks, et seal oli tara isegi ümber ja et siin oli üks kaev, mis ta arvas, et need, kes seal olid, siis said sealt juua ja siin on üks kivi, mis on võibolla see draguni kivi, mille alla on maetud üks Rootsi dragun kõige sõjaristadega, võibolla ei ole. Noh, detektoristid ilmselt saaksid jälile, aga kas ongi alati vaja seda nii täpselt teada, et natuke salapära jääb. Et kokkuvõtteks siis niimoodi üle libisedes sellest raskest teemast, et see teadmine kindlasti ulatub väga kaugele tagasi, ta on nagu järjepidev ja on aidanud ellu jääda nagu läbi aegade, et see kohaliku inimese tarkus, et see pärimus nagu hoiab seda teadmist ja see samas ka hoiatav inimesi, ta on hoiatanud läbi põlvkondade selle ohu eest ja siis ta ikkagi lähtub sellest päriselt toimunust. Muidugi haagib juurde neid trendmotiive. Ja ka seda pärimust hoiab meil siin arhiiv, siin samas majas Eesti Rahvaluul arhiiv ja just see järjepidev kohamälu, mis on jäänud haruldasemaks praegu võibolla. Inimesed on mobiilsemad ja see on nagu püsinud selles kollektiivses või suukondlikus, ma ei oska, geenimälus või rakumälus või sellises, et sul on nagu instinktiivselt see tunne olemas, et ma olen seda nagu ise tundnud minule esivanemad rääkisid, et esiema oli kuskil ka peidus ja siis tuli mingi sõdur ja rebistel preesi rinnast ära, aga ta jättis ta ellu nagu, noh, et me oleme kõik tegelikult ellu jääjate järel tulijad, kui nii võtta, et see on täitsa nagu fantastiline tunne.
Et see kohaliku looduse ja maastiku tundmine on nii palju nagu aidanud, et sellepärast on ka tähtis seda loodust hoida ikkagi ja neid kohti ei teada, aga noh, praegusel ajal, kus kõik on kaardid, nagu Mauri näitas, kõik on nagu ime peenelt internetis olemas, kõik augud, lohud on näha. Kas see on siis enam turvaline siin minna? Keegi istub kabinetis ja vaatab, kus sa oled, eks ole? Et kuivõrd see praegune maastik suudab meid kaista nende praeguste ohtude eest ja noh, mis meil nagu teha üldse on, et sellist küsimused, aga sellega ma lõpetaks. Aitäh! Nii, küsimused. Üks hetk. Me oleme varjanud metsavenda. Mina olen siis koolipois. No, see jutt on Valgamaast. Ma ei tea, kui palju te seda uurinud olete. Ja on üks asula Puka ja Kuigassi kant. No, geograafiat on kõik õppinud. Ja seal tema kaevas kõrvaloone alla punkri. Siis öeldi ka punker. Ja väike peska, no ahi oli ka sees. Ja siis ta kuidagi viisi toitus, ega ta meie emakulul ei toitunud. Aga ma tahtsin öelda hoopis teist asja. Ma kirjutasin sellest metsavendusest loo Valgamaale. Siis oli Valga kommunist juba ära likvideeritud. Oli Eesti vabariik, taasiseseisund vabariik. Ja ei avaldanud valgamaalane, ei avaldanud ka see Tartus, see maaleht, mis seisukohta seal võtta. Ei, ma võin mis see pikata. Küsimus täpselt nüüd oleks? Et kuidas teie arvate, miks ta oletamisi, ega teid ka pea teadma, te ei ole ju kriminalist, et mis te arvate, aitäh? Mis on oske vastata, jah? Ei oska praegu öelda vastus. Mm-hmm. Nii, on publikul veel? Jah. Hästi kiire küsimus selle Neetumäe kohta. Ega see ei ole Harjumaa Neetumägi, eks? See on Virumaal. Jah, aga sest Harjumaal oli ka midagi. Harjumaal on üks Neetumägi isegi kas pärandkultuuriregistris või kultuurimälestiste registris, eks? Ja seal on samasugune legend juures. Kui juures selle teeb huvitavaks veel see, et tegelikult on see matmispaik. Sealt on leitud relvi kunagi, aga Eesti vanimad kaardid on Rootsi ajast, eks? Ja selle, see jääb raasikult alla poole. Sealt sellel kaardi peal on kirjas, et sinna olevat nagu eestlaste esivanemad oma surnud matnud, see on Rootsi keeles. Nii et Virumaal on ka selline legend, eks? Nagu ma nüüd aru saan, jah? Needu, seal oli Luussaare küngas, millega seostus siis vanatüdruk Needu jutt. Just täpselt samasugune legend on Harjumaa kohta ka. Et need, kindlasti need lood nagu rändavad, see on nagu ka, aga midagi sarnast võis ka aset leida nagu eri paigus samal ajal, see pole ka välistatud. Noh, et muidugi, mida kaugemale lähevad need lood seda, noh, niimoodi ümaramaks ja segasemaks asi muutub. Jah. Ja haagivad külge endale nagu teisi. Noh, inimesed ju ka liikusid ja rändasid koos lugudega. Miks mitte? Nii, üheks küsimuseks meil oleks just ka aega veel. Nii, aga tundub, et ei ole. Ja suured tänud meile, Stiig.